Pamiarsa, daweg kamargiangnyané sidak masker ring Denpasar ngawit tanggal 7 September warsa 2025 kantos mangkin kapanggih panyiuan pamuruk. Pandeptian antuk nganggé masker tur maning negepang protokol kesehatan rajeg mamargi kantos mangkin. Anut ring data Satpol PP Kota Denpasar, wilangan pamuruk wénten 10.600 diri. Inggihan 3.000-an diri kakeniang pamidanda, saha 6.000-an diri kaicén pembinaan. Dadosnyané jinah pamidanda sané sampun kapupul daweg tanggal 7 September warsa 2025, langkungan 300 yuta rupiah. Selehin nyabran warsa, raris ring warsa 2022 mangkin, daweg bulan Januari kantos tanggal 29 Maret, kapanggih 1.367 diri pamuruk. Kawéntenan inucap antuk 1.100-an diri polih pembinaan, raris 112 diri kaicén pamidanda. Rauh mangkin, ring Denpasar sampun mupulang jinah pamidanda kantos langkungan 11 yuta rupiah saking para pamuruk protokol kesehatan. Lianan ring punika, warsa 2021 kapanggih 6.000-an diri pamuruk protokol kesehatan, inggihan 4.000-an diri sané kaicén pembinaan, miwah 9.000-an diri kakeniang pamidanda suang-suang 100.000 rupiah. Ring warsané mangkin, wénten langkungan 1.800 diri, antuk 806 diri keni pamidanda, raris 9.000 diri kaicén pembinaan. Kabid Ketertiban Umum dan Ketentraman Masyarakat Pol PP Kota Denpasar Nyoman Sudarsana maosang, pamargin pamidanda inucap wantah matetujon antuk nambakin panincapan kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar. Antuk selanturnyané pacang kaunggahang ring kas daerah. Sidak masker puniki boya ja ngicén krama hukuman, nanging pinaka pangupayan nincapang rasa disiplin sapisanan utsaha nambakin panglalah COVID-19. Kantos mangkin, paikatan dané setata rajeg nglaksanayang sidak ring makatah genah umum. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.